Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Cafiq, min da tegga? Tkeyyfed ɛawed ay hegga uyac. Ṣafi, tcemkaḍ. Cafiq! Kas-nni yalla. Lac kas-nni! Cafiq! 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 Hekka! Cafiq! Pikanti, as-d ɣari, xud abrid. Wa ɣas ad iman, xud abrid. Cafiq, Cafiq. Kkar, kkar, Cafiq, kkar, kkar, Cafiq! Maca daytneɣ tefqeɛ x umcum-nni n Jabir i d aneɣ-icemten. Yak icemmet-ay necc, u ǧǧiɣ-t. Ad icemmet necc, ur icemmet cek. Maɣ wi d ak-innan icemmet-ay? Haqqi ta, ma nsikka. Qarreb-d. Xzar. Nniɣ-ac, wi ẓrin zi Musa mi yenɣa Idir? Ɛabid. Wah, yenna-s Lḥusayn, Ɛabid si tɣarbit, tuɣa kisen Musa. Maca umi t-yukta suq aṭas, tuɣa Musa weḥd-s. Idir wa yemmut ca. Mamec wa yemmut ca? Ẓad akid-i mliḥ. Mi s-tekka teḥfa-t uqarṭas. Aqc. Axmi idammen mmasen x utriku. Nican. Amcum-a idur d reɛjeb. Wah, wah, wah. Kkar akid-i. Aḥenjir-a teggeɣ-as leḥsab qqaɛ min itegg. Waxxa d tilifun-ines d l'ordinateur krakiɣ-as-ten. Qa necc ssneɣ min itegg s kulci. Qa necc i t-isremden a baba g iman-aya. I mamec temsar Sseɛdun n lḥara g necc ur ṭṭarri d lexbar? Lla ɣari lexbar. Maca ur ssineɣ ci maysa ɣa ffɣen. U netta Jabir s timant-ines ur yessin ci. U ɛawed necc maci qqaɣ-ak belli Jabir ur yessin ci neɣ ur yermid ci. Lla yessen, maca ɛad ixess-as. Ad nɛawed leḥsab n da ujdid. Timesrayin mxawḍent. Kkat aḥ ad traḥed cwit. Qa diri mliḥ zegga d asfaḍ n sṭuma. Kka, ca kis qqimeɣ nnit. Ca ssiwḍeɣ nnit. Kka. Bahri, wanita d-iṣerḥ ɣa ncu. Cḥal ma ggiɣ ad ac-awiɣ tamnawt. Aqc sreɛ tenneḥra. Simi tegg dayes lxas, xedm-it aneggaru i c-thedded. Ad nɛawed reḥsab zeg umezgaru. Ḥusayen d Pikanti, azun ad qerben ajhati rx Ṣaraḥ d Bu Ifiran. U bac wa wwḍen di laɣlaṭ min d-yiwḍa Ṣaraḥ d Bu Ifiran, nnan-as ixeṣṣa-nex ij n hacker tiri yejhed, minzi ggden si Idir. Maca wa ufin ɣir beẓẓ-nni n Jabir. Jabir netta i xseɣ ad t-ɛawneɣ ḥuma ad idwer d lhacker. Ḥuma ad iffeɣ ci ḥaja zi lḥala-nni mi yeǧǧa. Atiɣ zi ssat ur itfekka ci ɛad deg uḥareg. Maca Jabir d ameẓyan. Wwiḍ-at ɣer ḥedd. Ɛawtani Allah yeḥsen ɛawn. Wa ɣas tinɛacin, yemma-s tehrec. Maca kil a Sṭima, ur yettcayef ci. Ira ɣa yi-d-tiri-nneɣ. Inni-yi-d krakiɣ ij n tilifun. Xzat min dak Sufi. Zi nhar-nni i d as-krakiɣ tilifun-ines d l'ordinateur-nni d as-uciɣ. Uca qaɛ min yegga Jabir ak Pikanti, cint wa neẓri-t nessni. Waxxa d vidéo-nni i yegg USB-nni. Qa nec i t-ijjin ad t-isejjel. Bac ad t-yawi Ḥusayen d Pikanti, manaya ad ten-yejj ad ḍemɛen ktar di Ṣaleḥ d Bu Ifiran. U Ṣaleḥ ira-t ca ad ineɣ s ufus n Bu Ifiran. Maca Bu Ifiran igged. U manaya s rexbar n Ḥusayen d Pikanti. U tin ṛṛay di ṛṛay, min ɣa neg, min ɣa neg. Nnan-as awd ad nneɣ Idir, nesserseq di Ṣaleḥ d Bu Ifiran. Am wa tafat deg-sen tlata n yijḍaḍ s ij n uẓru. Ad lla mliḥ ɣak ijḍaḍ a baba. Dɣa xir ad tfehmet. Nec jjiɣ-ten ad ay-ṭṭfen. Minzi ssneɣ ira tiri-nneɣ waxxa aṭas seg wami ur d-iḍhar. U zemma ad ag-yekk ufus. U ɛawed Lḥusayen isewwa Ṣaleḥ d Bu Ifiran. Nihni bedden xezzan di Idir yemmut. Ur yessin ci ira Musa ikta taqaṭast deg rḥiḍ. Mara fehmeɣ tuca, Musa ixeddem ɣa tiri-nneɣ. Ima ɣa ur itiri ci Musa d tiri-nneɣ s imant-ines? Uca win d lbeẓ-nni ad iḍeyyeɛ kulci. Iwa mratek. Kul ḥajet ɣas fayu-nnes. Pikanti, waxxa yessen ira d Musa i igan manaya s kulci, maca ur izemmar ad t-ifḍeḥ. Minzi ura d Musa ɣas aṭas n tmesrayin x Pikanti, itagged ad t-ifḍeḥ ura d netta. I Lḥusayen. Nec qa snekkax-t ak Ṣaleḥ. Zi beɛda. Minzi ifḍeḥ-ay Ḥamid Kulaṭ. Iwa. Min iǧǧan iwa? Ixṣṣ ira cek ad tesnekked ak Bu Ifiran, niɣ nna? Nec twariɣ ɛad cwit. Maca qa Ṣaleḥ isɣudi ci, ur s-immer ttawa-nni. Nec tura ɛad ixṣṣ-i cwiya n lweqt ak Bu Ifiran bac ad ssneɣ min iteg netta d Ṣaleḥ nsen. Nec ɣak ad teɣded rɛad. Mani rɛad a Kuliḍ? Ixṣṣa ad tiri ttiqa jar-ay d akic. Minzi neccin d imeddukar. Mri ufiɣ min i d-yucan, i d-ɛerriɣ asmezri-nni, wa ɛerriɣ ixef-inu mi tuɣiɣ d ameẓyan. Ccafiq-inu yeṭṭef-ik taɣennant, armi t-id-yawi deg ixef-nnes. Timɣarin marra kif kif, ci d yiwet-nni ixṣṣen ttawa. Timɣarin wa ǧǧint bu kif kif. Mri ǧǧant kif kif, iri wa semḥ dihim ɣa nec ad ḍfeɣ ccɣel-nni. Hder awar nec. Yeǧǧa lfaq ccer. Tira ɛezza-nneɣ mamec texs. Ad nesmun arra-nneɣ zzis nentaqem. Mayemmi? Ruḥ ntaqem zi laɛḍa-nni dik isemḥen, nettat mayemmi? Muḥa! Mani teggwaḍ a Musa, mani? Mar xuck tusid-d ad teqḍiḍ lɣaraḍ-nnec, niɣ tusid-d ad tegged aɛessas x Cafiq? Ixeṣṣa wa tettud bu min imsan i baba-c, wa tettud ca yemma-c. Mara teqqimed ammu, iḍhar illa tettud mayemmi qaɛ tudfed di ssuq-a. Marra min ɣa tegged, bedder xak ssiyasa ay tegged. Seqseḥ cwayt ur-nnec ktar mara texsed ad tawḍed ɣa min texsed. Tekka nneḥnu niyet i dayk a xak teffeɣ. Ussan traḥen ɛeddun, iwdan teggen refrus. Iwa cek qqim raja teḥḍiḍ Cafiq. Min d ac-igga Cafiq qaɛ mḥend ad tessisid ammu? Ar hak ixef-nnec iǧǧan d ṣṣeḥ. Min da tegged? Ssiɣ d ac-ɛawneɣ. Waxxa nec timesrayin n temɣarin d lḥubb d tayri, wa d as-fehmeɣ ca, cek tessned manaya. بارك الله فيك. Wa da ixeṣṣ walu. Maci gga wa c-ixeṣṣ walu, cek tpinsaḍ, txarrṣed, tudfed tamwaṭ, teffɣed tenneɣni. Teqqaḍ-i wa da ixeṣṣ walu. Maci ɣir ma tḥeṭṭiḍ ayenni. Wa mic ɣa ḥḍiɣ ay ameddukel, mic ɣa ḥḍiɣ. Aɣa xseɣ ac-ɛawneɣ wa mi zi cek d ijj utarras d aṣebḥan. Mic twariḍ? Ḥdajeɣ ca? A sidi, wa d ac-nniɣ walu, ṣafi. U mara teḥdajed ca n lḥajet, qa tessned mani lliɣ, ad ac-ɛawneɣ. Yalla, Allah iɛawen. Ɣa ad aɣ-tucen awal n ddwaṣa-nni, ad naḥ zzaysen neɛrem direct. Minzi zi tsawent teffeɣ-as min ɣa ggen. La, Kenza. Ɛla ḥsab min inna tiri-nneɣ, Ṣalaḥ d Bu Ifiran snufan-ten ɛacen. Itxeṣṣa ad ten-naf d amezgaru qbel ma neɛdem zeg-sen. S uya ixeṣṣ ad nazu ktar. Wa twarid illa txarṣeḍ ɣid ten ɛacin wa haftu d lintiqam. Qur ad as-izid lintiqam. Ɛawed min itifen? Ad ten-nessizi ɛad i zeg-sen ɣa neɛlem, niɣ ad zeg-sen neɛlem, ad adfen ar lḥebs, ad ffɣen ad feḥcen g tiḍ n ɛacin-nni snufan. Min d ac ɣa iniɣ, nec xmani tfekkar di Numidya-inu, taqḍit messi deg wur. Maɛlik ɣa yafeɣ ad aḥeɣ ṣṣarḥ-nni d as-t-qmiɣ deg umcan. Abrid n lintiqam d azger. Uccin bac i nazzu ad nentaqem zi Ṣaleḥ d Bu Ifiran. U ɛawed tiri-nneɣ aqa itɛawan-aneɣ. U netta ɣas leḥsab imɣar g Bu Ifiran. S uya ixeṣṣ ad nemɛamel s kulci. Qaɛ ifeǧǧaḥen zzenzen tamwart-nsen. Illa Mḥemmed n Ṣaleḥ yugi ad izzenz. Ɛad ad izzenz ɣa tegged. Aqcum iqqan nexdem-t. Ad tfeǧǧaḥt yeqqim. Mer i wa ǧǧi ḍḍara'ib-nni ura d ijjen wa iznuzi tamwart-nnes. Ayenni negga mliḥ. Qbel ad aneɣ-ṭṭfen lmekteb ibaɣriwen-nni. Xseɣ akik ssiwreɣ a wadda Si Bu Ifiran. Siwer. Xseɣ ad yegged ij lqiṭɛa n tmurt x yisem. Ɛawed, ɛawed min tennid. Xseɣ ad yegged ij lqiṭɛa n tmurt x yisem-inu. Wa mic ixeṣṣen? Teccid, teswid, ṭumubil aqa-t ɣak. Texs ict temɣart ad ac-t-ggeɣ. Min teɛzud ɛad ktar? Marra min iqqa, itban-aɣ ɣas lḥeqq. Ma d tidet ma lla d ij n lḥajet nniḍen. Kenza, ḍef awar-nnem, qa leɛqel rebda dayes tnawi. Siwer s min zi tacid qa lweqt tɛeddu cem. Siɣ fus-nnem i yixef-nnem d amezwaru. Ɛad txarṣed ad tessiɣed i Idir. Nniɣ-am ra ǧǧent ad aɣ-yurzu cra-nnes. Niq ad aɣ-yessufeɣ. Akka ad turzuḍ lxedmet amec teggeɣ nec. Qa nec wa zemmaɣ ad xedmeɣ x yicten tekker tetriɛ. Maɣar a Kenza tsemḥed deg yemma-m? Qa min teqqa ɣas lḥeqq. Truḥed tebḍiḍ tmenyat x yiwdan nniḍen, tsemḥed deg ixef-nwem. Texsed ad tirid d Rabɛa Lɛadawiya di rwesṭ n wamẓiwen. Lla a Kenza. Qa ura d yemma-m d ḍḍaḥiya. Ura d nettat teḥdaj. Amec teḥdajed ura d cem. La, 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 la. Wa dinni ca zi min teggid ammu a Kenza. Usiɣ-d a xem-sseqsiɣ. Minzi usiɣ-d ɣar-m twara-nni, uca ma ufiɣ ci din. Tuɣa herceɣ cwiṭ. I ma waxa fid azul cem ɛawed? Tuɣa wa da ǧǧiɣ. Muhim, mara teḥdajed ḥajet aqa-yi da, wa tsetḥa. Jjiɣ cem g lxir. Ɛafak. على سلامتك. غادي نحاول نتصل بأمينة مرات صالح. هي غتكون كتعرف شي حاجة على الفلوس اللي قلت لك. كنت مشغول. اسمع عندي، راها فلوس صحيحة. قول لي انت باغي الفلوس، ما كاين لا انتقام لا مولاي بيه. اللي شك نجا. واخا، كيفاش غندير نتصل بيها؟ داكشي شغلك انت. بالنسبة لبو يفيران، 100% فلوسو غادي يكونوا في دارو. هذا أنا اللي غادي نتكلف بيه. أجي، علاش ما نتلاقاوش؟ أحسن من هاد اللعب. Aya sidi, cin yumayen ca g-yazzun. Ufiɣ dinni 10 n lmuxalafat. Tlata n tejzi'at n Buyjiman, yuca ges ruxaṣ fardiya ɣi lbina. Maca txettisen ci aṭas. Ad awren zi lqanun. Ɛad am tejzi'a teccur, teccur, teccur. Ixef-ines wa yuca cin 16. Jrad-nni tirin dinni g tejzi'a yekkes-iten ya nutni rebnin. Abrid n 30 itarra-d 16. G tejzi'a lɛimara tawin tnin iṭajat, ta cḥal ksen itegg? Arbɛa. Uzid, uzid, qaɛ din bezzaf. Ya cem tsemma da zud tessekd lḥebs nican? La, Si Ɛebsram. Necc a t-issekna lḥebs. Lic? Ɛebsram, mra ixeṣṣ ad tfekked ixef-inek. Cuf, hi ma yecki yeǧǧan d ṛṛayes. Aqa lmileffat-ayna, ɛla mi ɣ-ttawiɣ i nneɣni. Ixeṣṣ-ak ad tfekked ixef-inek. Ana ad d-yawi ṣṣdeɛ d ameqqran g Bu Yifiran. G nnaḍer-inek ma ugiɣ ad geɣ manaya? Minzi tɛizzed xay, a zuɣ c ad tfekked ixef-inek nnit, ad tṣarbid ixef-inek. Ur ka zuɣ ci lmacakil. Tessned ijj n ḥajet, qa cek aqc-aɣ g ṣṣdeɛ. A Bu Yifiran qa ad itwaṭṭef, ad itwaṭṭef x min itegg amya. Xu Allahumma ssizwed i tin-ik ḥsen. Trid ay Ɛebdeslam. Awar i ɣa nniɣ-ak. Ad yawi Ṛebbi ttisir. Fekk g min d ak-nniɣ. La, a Si Ḥusayn. Ur zemmeɣ. Ucek tessned-i. Wa mec ssneɣ, s winni ɣa k-d-usiɣ. Kan 10% x min d ak-ikcen. La. Si Ṣaleḥ yusi-d ɣir s uḍar-ines ḥetta ar da nitin. Ur zemmeɣ. Tessned, ejj ad nḍebbar i nneɣni. Nec xseɣ ɣina ɣak rexxu. Wa min ɣa tegged a tawmat Ḥamid. Gg-as lxaḍer wa. Tuɣa-tt niɣ? Qa dak ic ḥedd ma? Wa kidi ɣa yirin, yallah faqeɣ tzeggad Saɛdat. Tessned ǧir Tanfret. Ira wiɣ iḥarragen nni ssufɣeɣ ijj n taddart. Neccin yallah nebda netqarrab, twiri-aɣ tfawt n ṭṭumubil n ijadarmiya. Nɛawed nessezg ijj uɣza, ḥetta umi d refja. Irxu ma yeǧǧan? Jjix-ten din. Necc usiɣ-d ad ṭṭseɣ ci ḥaja. Zun iṭṭes warruḍ-nnec. Yallah ɛend lksis-nni. Ana ḥrux. Tcarux, d abrid. Ass-a cḥal ttrajiɣ lweqt ad taweḍ. Tuɣa tɣa-aneɣ danit. A weddi, Firɛawn uxa qḍant-as, mani ɛad bu ifira necc. Maca ixeṣṣ-ic ma tawid ḥadar, ha? Qa iwdan-a qesḥen. Cu, ma ḥedd ɛad aqa-neɣ marra, ur ǧi min ɣa-neɣ ḍeyyiqan. Ur d din i kem-d-nmekta. Awi zzay-s nḥada. Inni jemɛi ddwaṣa-nsen, ad ak-tent-kelfeɣ nnit. Cuf, caqi d acu mɛawneɣ. Qa marra txarwiḍ i danit ssneɣ-t. Duṣi, duṣi. Cek tessned min ɣa tged? Jmeɛ-iyi-d dduṣi n Wumecraḍ d Mimun. Nniɣ-ak? Min dak i dɣa ngerra-s? Jari dakim. Ṛṛayes da yesrehrac-nni iɛeffen. Irhak ddwat-nnes wa. Qa s winni ifewweḍ kucci bu ifiran. Qa mkura mari taḥarbat ad igeddwan. Ula bud mara niweḍ ixeṣṣ-aneɣ a neg sbiṭa. Taxṣuṣ amezgaru i ɣa neg nrehrak-aɣ aɛeffan. Ncallah ya Rebbi. Ncallah. Necc qqaɣ 100% icekk dayes. Ac-d-ssekreɣ ijj lfici sekk-as. Aqc sekkeɣ-as-t. Rxu nraja t-yarẓem. Twari ta ac-teggeɣ tanewjiwt. Cebda qqareɣ-ac ma di lmuckil n tmanya tini-yi, waǧi di beddred. Di sekkawan i da diɛa. Aqc yaẓem-it. Aydi-ya necc i d-yarwen zi lxiriya. Sxedmeɣ tɣarit i lliɣ dayes. Rxu yuzzu di yizɛef. Tḥessed ɣer-i belli iḥeqq waqi ma d as-ɛawdeɣ qeṭɛa. Min d ac-ɣawcen, necc ad ac-uceɣ qeṭɛa. Waxxa a Si Ṣaleḥ. Wi tiri ɣer lxaḍar-ik. l'adresse-nnes. G lgaṛaj n Lebnan? La. Ad traḥed ɣar Ɛebdun, netta ay d-ac ɣa yinin mani. Aqecwal-un d ifurbunen. Nec ad ddiɣ ɣar Ḥusayn. Tsemma ruxa ar Ɛabid g umkan-inu. Tura brikula tebda tiḥma. Cem d azud ad zzag-s neɛrem. Mani ɣa naf lxarat n lmusalsal? I min ɣa tegged rxu? Min twarid cem? Nec twariɣ ad neɛrem i Ṣaleḥ. Minzi netta beɛda yetxeǧǧeṣ. Bravo xali. Ijj n 5. Maca wa d as ɣa iraɣen. Qa cek rxu lla yeḥma. Xza baba-m. Is min ɣa tegged, ini-as-t cek. Ncallah ireḥmu. D Amina? Wi d as ɣa yinin? Ini-as ijj n waryaz yusa-d zeg umezruy. Aṭas n wussan. Neccin.